Üstünden akbet kaldım akşa. Al jigiter, Almatıga koş keldik. Kalaysızlar, işi kalay, amansızlar mı? Jaksa, jaksa. Sabin tatem kalay. Sabin tatede? Olgun. Menin tatem, sizden ayeliniz. Ya, canım günüm de bayta bergenden atın da umut kalıp mı? Ha, ol jaksa. Так, Лос-Анджелес, Алматы. Так, на Австралия. Вот, Лос-Анджелес. Ага. Так, тука, так, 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 так. О, нагым. Кыр жуаласын ба? Жок. Ешне өлін жуасын. Фу. Өзім жуам. Ой, мына шиголдар шақыратын ысқырып қой, құны бәрі. Құны үшін, түнімен күн жүреді. Қапаш, қалайсың? Жақсы. Бәсе, 83-тің ысқырығымен кім мені шақырып жатыр десем? Сені папа шақырып жатыр. Бара ғой, қазір келем. Тағы қандай ұсыныс бар маған? Тағы ма? Әлия, сен біздің класстастарымен общаться етесің ба? Мына Сәуле не істеп отыр қазір? Күйеуде. Күйеуі шықты ма? Алма Гүлше. Кеше екінші ұлым туды. Ой. Айгүл ше? Айгүл ажырасып, екінші рет күйеуге тиді. Назипа ше? Олармен араласпаймын. Қатын алғанымда бұндай қорлықты көрмейтін едім. Мына әкеңнен үйренбейсің. Шешеңді тұрып шырқыратып жіберем. Мен қабағымды шытқанда төбесімен жүреді. Міне, соның арқасында қарным тоқ, киімім таза, рахат. Әй, Шан! Ана кірді жуып болсаң, қазанға ет саласаң. Мақыл, мақыл, мақыл. Қазір, қазір, қазір. 6 секунд, қазір. Барыңыз, мамамды шырылдатыңыз. Өстіп, жұмсайтын адамның болғанда жақсы. Ал сенде, ол да жоқ. Ау, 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 ау. Қазір, қазір, қазір келем. Қазір, ау, ау, ау. Жолаушы, мұсапік деген, тегін келісуге болмай ма не? Ой, бай. Астапыралла, мына бала орыс бала қазақша сайрап тұр ғой. Таң алмаңыз, мен қазақпын ғой. Әй, сен мен түсініп тұрсың ба өзің? Ой, Алла.